come from far away to celebrate the great farewell to our dearly beloved father. We admire your coming along. Yes, we admire the effort you have made to come to join us at this great moment, a rare time when the Spirit touches the Spirit and touches the Spirit and so forth. We only hope and pray that the Spirit of God will comfort all of us and dwell with us to give us courage to go ahead so that we do not mourn too much the passing away of our dearly beloved Father, but we look forward to deal with the same God and the same Jesus, that when all other things vanish, he does not. The story of Job, we know the story, the traditional story, and the traditional hero of the story, who had a loss greater than his. He lost all the property. He lost all his children. He lost all his good health. He is remaining like a shell. But what he says is, the Lord gave, the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. God gave us a very good, very successful, and very sweet Malietoa. And we pray that he continues with us as we were with Malietoa. May he continue to guide us further. And for those of you from overseas who come to witness this occasion, we wish you love and success in the kind of footsteps that follow very closely. Nothing can discourage. We look at the case of Job, calamity after calamity and destruction after destruction, and he was still able to say, the Lord has given, the Lord has taken them away. Blessed be the name of the Lord. May the Spirit of God be with us all who are here and those who are listening from far away. May that Spirit continue to give us comfort, guidance, and care. And to God be the glory forever. Amen. O te moitaia le tu te faapitoa. Ma o whapoipoi le lia whaalofi sao tupu i le malai o le vavau. Wapa ia whaalupe o le tā whatolu o tātou pulenga MALO. O mamalu lava ia whaasino i ainga malato tama. Whapea le usonga tu mua mapule ono i salafai. Le liu le vai o sinafutulua i le fio o le KVZK wan tā whatolu o pulenga MALO. Tutuila mamanu. O pa ila vai ia le whalenga fulu whapea whatui matoto. Aia le whanononga manu i au whaingalu ng pa ia le tua. Ina iauli masao i le file mu. O tātou tū, mā tātou wanga i whanua. Whainga MALO ma upu whai o Samoa i nganga ma Samoa i nganga fō. Wa mawalunga matu matia i nei le malai tia whau i le nei tai au na lupe. Ai ole lau fo'i na atofa. A ua titi tō noi i le malai o le whautu ngā tangi ma le sailinga MALO a Samoa. MAMALU sa wo'o tai mao MALO. Mai o tātou uso a MALO o le Pasifika. Se o tātou o tia mati ngā whatasi. O na o le val au pa ia le tua i lana au auna. O le taitai na ia tofia. Ua ia toe avesea. E le to wiso ia tātou uma. Le soifua whafua loa le sunga. I le tapa au whasina. Wa tala o lona soifua tautua. E whapei o na taia i le tawhao, taia le silasila, taia fo'i le whaafonfonga. O se tusi foi tau mata te tele ona ma te tusi
ua fola sia I malai. O ia o se taita I anga malu tau safia e le whaalialia e loto maulalo e anga malie e tō wha e le tō wha a le tō ina o tō ina. O winga whangarongatai e te ai le malu ia ngofie ma wha o sofia atili ai le fia le tō tele a whea le mauta mo se la vea I o lato mawhatianga e li lifa I mea whale te tau o le soifua whale tangata. O tato winga masani whawhale upolu ia o le tui whai pēa ma le fi le mu. Se ia maua lava le tali e mali ai le loto ma o te iloa. A wae na te toi au ina mai lava I a te au le tō tele. Sa ia wha malu matao fiofi umaya I le so ina o upu whai o Samoa ai mai se I le whatoa tula I mai o whainga MALO whaavaenga upu whai. Mai ia whatonu whalawai ina iauli masao le sao Samoa o lo tu mawai pēa Samoa I le file mu ma lo tiwai nei I le lau whau malu. Tātou te si whatasi ai le vi inga ma le Faafetai le tātou ma te sili. Ono le soifua whafua leva o lana au na le sunga I Malietoa Tanumafili le lua. Wa tātou sapi ai nei ma o ai whalseu ai sao I mao malie. O le amanga loilu leo ma whaanga fuai lo tūlanga o te wha leo ai le nganga Faafetai o le MALO. I le pa ia maulunga o Samoa poto I ona tūlanga wha lupe. Wha pēr MAMALU le vea o ta I masui o MALO mai whafo o tātou awai. Whatasi tātou te wha mawai ma whato whatuai Il sunga il tapa au fasina. O loutou au e mai, ma o tou fe au fa malo si au. Ua matou langona ai le mawhanawhana, ma mou ese atu mali ai le au pong sa, no fitia ai Samoa. O le amanatu ai pea I loto manganga, loutou manatu mai. O le a whaangalonga tai fo I aso e tele muri mai. Ai ua loa na tuana I atu le nei tai ao whaavau I tala tuu o Samoa. Ta fi malaia le tuu o le MALO sunga I a Malietoa Tanumafili le lua. Maua sona no fuanga mau le langi. Pe atua ma le fua ma te tala le fili ali. Ia folau I langi maa ma ia marutia ai. I le anga le lei mai o le tātou mtai. If for Samoa there can ever be a day when little or nothing needs to be said, it is today. God knows our hearts are full to capacity with heavy emotion. To our comfort and good fortune, however, is certain knowledge that Samoa's deep grief is shared in unity and in equal measure by all of its people. We thank God for the wondrous gifts and the special blessings He has bestowed on this small country. As Prime Minister, I thank you all, the people of Samoa, for your expressed as well as your unspoken but truly perceptible sentiments of regard and innate respect for our late head of state, His Highness Malietoa Tanumafili II. You have borne your grief during this past week in quiet dignity. While mourning him, I am sure we also all have been
reflecting upon happy memories of His Highness and his long and valuable service to our country and people. It does not detract from the laurels of other founding fathers who have gone before, that His Highness stands unique among them. His many years of dedicated service spanned a crucial period in our history. In due course, he became the inspiration and personification of Samoan unity and stability. It is not my purpose to recount the qualities that stood Malietoa in good stead as a founding father of modern Samoa. I will merely say that His Highness afforded this country and its leaders from all sectors of the community immense comfort and reassurance during the early years of nationhood and during all of our difficult times to now. He did this with ease just by being his noble self and being graciously available at Faafetai, his simple abode where he could be found at any time, the picture of serenity, however he might be attired. With the fond memories of so many years vividly in mind, it is difficult to imagine Samoa or this place, Tiafau, and events that take place in it without Malietoa. To the high dignitaries who are here today and our many friends from overseas who have come to pay final respects to His Highness, I convey the gratitude of the government and people of Samoa. You do us great honor by your presence, and expressions of your respect and friendship touch us deeply. May God return manifold the kindness and consideration you and your countries have shown Samoa on this sad occasion. It is fitting that we farewell His Highness, our long cherished leader, here at this historic Malai. In a spirit of worshipful gratitude, therefore, we give praise to the Almighty God for Malietoa's noble life of service. The treasured memories, many numerous, of our head of state and all he stood for and meant to Samoa will endure and be remembered with great respect and fondness long into the future. On behalf of all the dignitaries here at Tiafau, our people and nation, we farewell in deepest sorrow our head of state, His Highness Malietoa Tanumafili II. Soifua. O le pese Faafetai o lo iai le abide with me Yesu tu mau mai a maluifo le afiafi maloloto le pongsa ia e tu mau mai.
Le atua sili e se. Ua fia tu whaatasi o mātou loto uma. E a watuaila mātou Faafetai. Ono le aso e au mai. Sa mātou te talo whātau anau. Mo se teimi lau fie ma panga noa mo le SAUNIGA. Ua e tali lo alofa. O le ale lanu le mātou Faafetai lo angalelei. Au le atua e ona le mana uma. Lea na te mawhai ona. Ta ofi a te outou ina nei pāu. Ia te ia le vi inga e whamamau. Ma i whaato toa ina outou e ia i lona alofa tu no tele. Ina i mawhai ona outou whaia lona whinangalo le mea maarie i ona luma. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you all evermore. Amen. Ina ua mai a le SAUNIGA i le malai tia whau o na ngai atu loa lea mo na toe SAUNIGA o le whale lauasinga i lona oli o sanga tu mau i le whanua o le MALO i moni nuu. Lea ua lango mawai le AFIOGA i le au MAMALU o le MALO o Samoa sunga i le Malietoa Tanumafili le lua ma whaatino ai uma whaaroalonga wha le MALO.